Good news para po kareng Fernandino. Formal na neng pesinayan ning lokal kapanibala ning San Fernando king pamanimunan ng Mayor Vilma Caluwag ing groundbreaking ceremony ning San Fernando People's Hospital inyang Huwebes, September 25 king City Civic Center king Barangay San Isidro. Ing proyekto metong yakanong katuparan king pangako dari Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor Aurelio Brenz Gonzales at ing 9th Sangguniang lungsod na itatag ing kamumunang pampublikong ospital ning syudad bilang pakibat king daragula pa mangailangang medikal dareng Fernandino. Ay, maragulya pong maragul sa upini kareng Fernandino kasi syempre nala po makisiksikan kay JBL, nalamanin na yung serbisyo kay JBL kasi ning kaya ting for operation maninaya larugungat lungaldo bayo lang ma-accommodate ngayong tendency po tang alala masakit na lapanan daman mumunta larugo ka ring private hospital lagyang alalang pera kanta mamalimus la so eda na kailangan mamalimus para king pa magpaulo king sarili da kasi ining katalakad tamong hospital no balance billing libriyangan agyang milyon niya pa yung maging bilda alalang bayaran anya maragul sa opini eda ne isipan king budget da uling libriya. Italaka diyang pasilidad king kabilugang 10,000 square meter aloti kabilang na ing 7,500 square meter abandi na ning syudad at ing 2,500 square meter a donasyon na naman ning pamilyang Kamiling. Anyang abalo kay na tikdo depining hospital ngayon ni makanyan ko may compel na sabi ko nag-start ko kasi sir, sinopanda ko rin kayong city so ako palagi ako kayong time ko naman ngayon ni na pwede kong makasahop, sabi ko sumahop ko. Yapin na niyang abalo ko rin na inilibriya kay ba't sahop niya ka rin Fernandino ko sir, may panganak ko San Fernando, bet pa ako kayong ng San Fernando kaya sabi ko, ingkabon ngayon ni kung baga sahop nan kaya kami, mumuna misopan ko. Kaya ka na akong profesyon, kadwa, misopan tamo rin kay future. Ikatamong Fernandino kaya ning lahat ngayon. Kaya kami, buong family, actually, alwa mo ako, mag-decide kami talaga na i-donate ining lahat ngayon para makasahop mo rin. Nung makananong kami, sinopanda kami rin na niyang mag-start kami. Ing hospital, dinisenyo ya bilang level 1 facility na ating paunang 99 bed capacity at ating manimunang serbisyo, kalupaning emergency care, inpatient at outpatient services, delivery at surgical rooms, dental clinic, pharmacy, laboratorio at diagnostic facility. Makasadyaya namang iting isadya para king pa mag-upgrade bilang level 2 hospital king daratang nga panahon. Agpang kang Mayor Caluwag maginyang simboling ospital bilang universal healthcare para king ganaganan. Nung no ka rin, ipatupad ing no balance billing policy para kareng pasyente. Kapag nasana mo naman iti na bawasan ing marakala pasyente king Jose B. Lingad Memorial General Hospital at aliwa pang pampublikong ospital king lalawigan. Iba't king national government mileleya ing 50 million pesos para king 2025 at 350 million pesos naman para king 2026 king saup ning Department of Budget and Management's Local Government Support Fund. Penny mo nande, dinadating Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. at salukuyang Deputy Majority Leader Michael Gonzales ing panyulong ning pondo para king proyekto. Pinuri na mo namang Caluwag ing technical working group apani mo na ng City Health Office apamunto ka ng Dr. Rowena Salas at kinilala ing generosity ng Architect Jizane Kamiling king donasyon na ning loti. Oras amayari ing San Fernando People's Hospital asahan niyang maging haligi ning serbisyong pangkabulasan king syudad. Libre, accessible at dekalidad para kareng hanggang Fernandino. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.